Tervis, minä olen Illarko Fiinaavaat ja tänään on laupäev, 3. augusti aastan 2019. Ilma on ilus, päikke särab taevas. Ja ma olen siin oma kollases telgis praegust. Ja seda sellepärast, et õues on tuul, et ma ei saaks teile ajalehti ajakirju tutvustada. Ja pärast, et võiks tuul mu käest ära. Aga siin telgis on sellainen hea koht, kus saab seda teha. Nii. Vot. Niimoodi, tõmmame siit selle kinni niimoodi. Nii. Ja milles me alustame? Alustaksin koguni eelmise nädala Nelli Teatajast, mille esiküljel on Arno Tali kirjutatud Talvest välja. Nii. Ja siin on siis selline lugu, et Talve tegijad jätsid Arno Tali Arno Liiveri kehastuses filmist välja. Ja kui ma nüüd on jälginud internetist neid kommentaare värki, mis selle lool on pandud, et siis paljud lihtsalt nõuavad Arno Liiverit sinna osatöitjaks Arno Tali rolli tagasi. Aga noh, mis teha, eks see film ole juba valmis tehtud sõnaga, nii et sellesse filmi teda ilmselt enam ei saa panna. Aga ehk tehakse mõni uus selline Talve film mõne teise poolt ja siis ehk pannakse ka õiged tegelased sinna filmi. Nii et see on siis eelmise reede Nelli Teatajaga, kuna nüüd juba teise ajal pannakse Nelli Teataja minu postkasti laupäeviti, siis noh, ma ei tea, et siis on nagu laupäevane Nelli Teataja või. Nii, ja ma tutvustaksin siin kohe siis ära ka tänaseks siis värske, või tänase, tähendab reede 2. augusti, mis tuli täna 3. augusti mu postkasti Nelli Teataja. Ja siin on siis mu intervju Karl Madisega, et Karl Madis turgutab tervist nõi abiga, on pandud siin peakirjaks. Et Karl Madisel on käsil tegus eluperiood, tähelepanust ja esinemisest puudust pole, tegu on juubeli aastaga, siis armastel lauljas saab ilissügisel 60 aastaks. Ja siis siin onki juttu see, et ma veel küsin, et kas Anne Veskega on plaanis mõni duett teha, seda vastab, et Anne hetkel plaane pole, aga kui tuleb, siis kindlasti saab see tore olema. Niimoodi. Et siis selline lugu siis tänases Nelli Teatajas minu poolt Karl Madisega. Ja ilmunud on ka ajakirjad Saatus saladused august. Ja siin on minul intervju siis hüptotisöör Ants Rootsasega. Et siis saate teada, kuidas hüptotiseerimine käib niimoodi, et selline värk. Ja siis ilmunud on ka Augusti Lemmik. Ja Augusti Lemmikus on minu intervju Heino Mart Laskiga. Ja siis tema, kes sa küsitud huvitavad küsimusi. Ja siin on ta kassiga küll, aga kõige huvitavast küsimusteks pean ma ikkagi seda, et räägitakse kussi sõnadest madude puhul. Et kuna olete selgelt nägija, siis küsin teie käest, et kas on olemas mingid ussid ning kas need ning kas naad ning mis need üldse on, et kui tavakodanikule seletada. Ja siis räägime, küsin vainukõijade kohta. Nii et selline huvitav lugemine. Heino Mart Laskiga, et vanapaganas kutsutud nõid ja rahva ravitse. Nii et sellised lood siis minult siis Nelli Teatajas ja siis ajakirjades Saatus saladused ja Lemmik. No siin telgis on nii sükkene kuum nagu saunas sõnaga, et see kord siis selline ülevaade siis minu kollases telgis siin minu oval. Et head lugemist ja ostmist ja tellimist nende Nelli Teataja puhul ja siis nende ajakirjade puhul. Nii soovitan mina Illar Kohvinevalt. Tšau!